Väle Lokals han vondoag dän Dach aul aulahaunt Propaganda fa Wienachten, wan Wienachten bosich dichta kjemt en dise Tiet, wua wie daut Program dan präsentieren. Eent von de Schilda, waut daut mieeschte jeläst es en Wienachten, weetst waut daut es? Besonda dee, waut Kjinja han un dee, waut aulahaunt Spältich de Kjinja schenkjen. Eent von de Schilda, eent von de Spricha, waut mieeschte jeläst es, dee haft nich, es one Pila, one Batterie. Aulsoo een Spältich jekoft, haft kjeene Batterie, haft nich Pila bennen, waut emma du sajchst, Batterie ooda Pila, waut emma, haft et nich doa bennen. Un wäa doa dicht bie een Super haft ooda eent waut, dee mott dan bosich kjeepen ooda soon schmocket Autokje, soon feinet Spältich, oba daut funktioniet nich, wan daut nich Energie haft, daut haft kjeene Pila bennen. Eenje Elren kjikjen dan verhäa, ah jo, dee haft noch extra jekoft. Oba daut es daut emma, doa sent noch nich de Batterie bennen, daut kaun nich funktionieren. Soo, väle Menschen funktionieren meist emma one Pila, one Batterie. Wie woaren natieelich jebuaren em Läwen un one Batterie, one geistliche Batterie. Un de Heilje Jeist well de Batterie sennen en dien Läwen, diene Pila sennen, daut du funktionieren kaunst. Oba daut es nich automatisch, daut dee eenswan nenkjemt. Dän motst du enloden. Un väle han soo Angst fa dän Heiljen Jeist, dee woaren dän niemols enloden, wan daut kunn too kompliziert woaren. Un ekj kaun nich komplizierte Sachen. Un ekj sie nich geistlich jenuach. Ekj sie sonst een feina Mensch, oba werkjlich loten, daut de Heilje Jeist en mie, derch mie fa aundre Menschen wirkjt, daut funktioniert bie mie nich. Un daut es mie too kompliziert, doa de Pila holen to foaren. Jefst du de Erlaubnis, daut dise 30 Prozent, aulsoo wie sent Kjarpa, Seel un Jeist, daut de Jeist, daut dee uk funktioniert en dien Läwen un daut daut werkjlich kaun voll Power han en dien Läwen? Dan auleen hab wie de Fäichkjeit nich, daut es onmäajlich, väle Sachen to doonen. Un manche Menschen, wan daut ekj daut nich kaun, dan jäwen dee opp, nich daut dee froagen: Heilja Jeist, kaunst du mie halpen? Soo väl wudd ekj nich aun dän Heiljen Jeist jleewen. Daut wudd ekj nich kjennen. Un soo, dee figurieet nich soo aun mie, daut es mie too geistlich aulatoop. Un ekj well nich soo relijees sennen. De Bibel sajcht ons en Aposteljeschicht Kapitel 1, Varsch 8, oba de Heilje Jeist woat äwa junt komen, dee woat junt Krauft jäwen. Un dan woa jie miene Zeijen sennen en Jerusalem, en Judäa, en Samarien un bat aum latsten Enj. Wan de Heilje Jeist woat komen, dan woa jie Zeijen sennen. Dan woa jie de Krauft kjrieen, dan woascht du dise Macht kjrieen. Oba väle Menschen, dän es daut too heikel, daut es too kompliziert aula. Un ekj hab een feinet Autokje, un well bloos emma schuwen, oba niemols erlauben, daut et selfst foaren kaun. Daut brukt too väl Batterie, de Batterie sent too wiet auf, de Pila sent, daut funktioniert nich, ooda ekj vesto daut nich nenn to moaken. Waut de Menschen sikj aula utdenkjen, om jäajen dän Heiljen Jeist to wirkjen. Daut dee nich kaun, ekj mott daut selfst kjennen. Ekj mott selfst prädjen kjennen. Ekj mott selfst aules kjennen. Wan ekj daut selfst nich kaun, eefach sajen: Gott woat nich waut jratret velangen aus du kaunst. Stemt nich. Dee woat waut jratret velangen. Gott woat von die Sachen soo groot velangen, daut du daut eefach em Gloowen kaunst doonen. Wan one Gloowen es daut onmäajlich, Gott to jefaulen. Dee woat Sachen velangen, dee kaun ekj nich selfst doonen, oba de Heilje Jeist woat mie halpen. Wan sonst, wan du eent waut nich em Gloowen deist, aules waut wie nich em Gloowen doonen, es nich Gott to Iea. Et es onmäajlich, Gott to jefaulen one Gloowen. Soo, erlaub dän Heiljen Jeist, daut hee de Pila es en dien Läwen un daut du selfst kaunst am Erlaubnis jäwen un daut hee doaderch eene Oase fa aundre Menschen grunt, wan dee dien gaunzet Potenzial entwekjlen kaun, dise Motor, waut du doa bennen hast, daut dee aktiviert woat un wieda funktioniert.